nkogendi gochia motwe. Korarie omanye ng'a ewakili yao ninche nabo nkonya gokorenda. Eh, gose bono? Eh, nonya na omweshimiwa oria okorokwa Ongwae, ekero biare gokong'a inche are gocha korigia omwana oria okorokwa Manduku, inche namogambera ekiina. Inche igo korwa Nyamira obongo mboro. Igo rende pole, mweshimiwa Osoro, enchera eye twakwanania okoboko mogotaka aria ase amasungumuso eba iga. Eh, basi. Bono oroche korwa gusii baitabire aye, tobeke omorembe togenderere gochia motwe aye. Kabira eye, nabo baitabire kabira eye. Eh, ase abang'ina, nimbwate, nimbwate ebahasha eina, nkoakera omong'ina, igo ngocha ande abwo mbae, mbae ebahasha. Eh, gose neye osoro okomachi. Aya. Kara Aya, bono aye aye naye senator naye senior counsel egasi okonya korigia iga abwo nochibwate eeh. Ai, ng'o oyio nere okobeka ogotera okwo iga abamino Ai, asante, asante sana senior counsel, egento kweba kobatebi, naye kwang'egeretie obowakili. Eki naki kweba kobatebi, you taught me law and that is why nainche ngosigete. Lakini ase nare nkogotebi kwagosire lakini nkogotebi inde tiga ndakwane abere atato igaa. Gose bono? Aya, ngoaka tore forward riria nakorire, standing ovation yaye koenanwa riria twakorire. Orire egasi. Ah, asante. Asante. Good. Wapige makofi tafadhali, wamefanya kazi mzuri. Thank you. Tiga ndaira riba Patrick aba barenge akara tiga.